2 aydır geçmeyen öksürüğüyle başvuran bir hastamdan bahsetmek istiyorum size. Hastamız Afyon'un bir köyünden bize başvurmuştu. 2 aydır öksürüğü geçmemiş, çeşitli hekimlere, hastanelere başvurmuş ve ne kullandıysa derdine deva bulamamıştı. Biz bir akciğer filmini çektik. Çektiğimizde hastamızın sağ akciğerinde aynı balon görünümünde olan kistidetik adını verdiğimiz hayvanlardan bize bulaşan bir hastalık tespit ettik. Daha sonra takip tedavisini sağlayarak çocuğumuzun şifasına aracılık etmiş olduk. Az önceki anlattığım hastamda görülen kistidetik hastalığından daha sık görülen ve uzamış öksürüğe yol açan 4 nedenden bahsetmek istiyorum size. Bir tanesi astım, ikincisi reflü, üçüncüsü ülkemizde hala nadir de olsa görülmekte olan tüberküloz ve dördüncüsü iyi tedavi edilmemiş zatüre. Çocuğunuzun 4 haftayı geçen uzamış öksürüğü varsa mutlaka hekiminize başvurun.